olen uutmoodi programmeerimiskool, mis töötab ilma õpetajateta, ilma klassitundideta ja on avatud kõigile, kes on vähemalt 18-aastased ja lõpetanud põhihariduse. Et alates esimest päevast hakkavad meie õppijad praktiliselt programmeerima, ehk erinevad ülesandeid lahendama ja läbi selle nad õpivad erinevate programmeerimiskeeli. Meie eesmärk koodi Jõhvis on olnud alguses peale kaasata ka ettevõtjaid, sest läbi nende me saame programmi arendada, et olla kindel, et need oskused, mis meie õppijad siit koolist saavad, on need, mis tööturul vaja on. Koodi Jõhvile panid alguse 8 Eesti startup ehk idufirmade maastikul väga tuntud eestlast. Ja miks me tegime see kooli Jõhvi? Ma arvan, et see kooli mõju siin selle piirkonnale on palju suurem, kui teha üks uus kool kas Tallinnasse või Tartusse.